Nĩnavũiwe nĩ iveti. Wathi na keka menambwĩka ũthyũ na nzuka. Ene FM, hello. Alele kawathi kuma none kalike, nĩkaulikĩte. Nakwĩie kĩsomo ti lazima. Ĩndĩ, nĩ lazima. Mana nĩ kana nĩ lazima ũsome, nĩ kana ũmanye kĩsomo ti lazima. By the way, next year, kyu kĩngĩ kya Wanzũ, ndwetele nĩtete. Ti lazima ũtwawe kana ũtwaane. Ĩndĩ mana kana nĩ lazima ũtwawe na ũitwaana, nĩ kana ũmanye kũtwawa kana kũtwaana ti lazima. Getting high of speaking the English of this America. Getting you, if you don't know me is of your Getting you Kathonzweni. Ndukanene kĩtũngũ ũyũ. By the way, next year tenda ũkũmbukia mũtia. Lakini mwa. No, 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 nĩ ũla mũseo nakwatie 105. Angu zie. Ũla mũtandĩthya wa mbata. Angu zie ĩsomo. Ĩsomo yĩla ũnavĩtĩte mũno anakwete kyaũ? Wĩthĩ no mwana biashara. Lakini masaa maingĩ ndanasoma tiw'o? Kutwesa nthu isoma ũkakwata. Ananengiwe balance. Lakini wona mũseo ũsu ikwatu ũkambuke wa mũtiani nĩ ũkwata. Nĩ ũkwata below 50. Ngai, na mbiche 10. Mbiche 10. Yangu zezi. Mzee, mzee ũsu enda. Mzee ũsu anakwete kyaũ ĩndĩ? Na, lakini no navĩtĩte, ai, kwa kwangu mzee aikwata marks asu. Kuma nĩ kũtũndũmala mwa, kũti kũvĩta. Eh? Mũndũ nda, lakini no natatĩte. Aya, ĩthukĩĩsye kĩsũngũ anakwete D25. Na silingi 25 hizi. Ai, aya, Kiswahili anakwete E24. Balance yetu. Aya, hesabu anakwete E23. Kila 23 ni mũno wa kota. Aya, science anakwete E18. Ĩsomo ĩla ũnakusĩsye nĩ social studies na CRE anakwete 15 E. Ndeto ya Ngai, nũkwendaga ni sana. Ndeto ya Ngai abalũka. Anakwatie masavu matasũvĩa mbaĩ. Yani 105. Makĩsya tu, ona maitho wa mũtu wa kĩlo 1 wa ngima. Mũtu nĩ mane. Lakini mzee ũsu nĩnĩsĩ nũnatetete, we nĩũkwata marks ma sweet nthĩ. Akeya syana. We nĩũkwata masavu marks ma sweet, nĩwĩsĩ sweet sya silingi. Silingi.